Bonjour, bonjour à tous. Aujourd'hui, comme vous voyez, dans un style un peu plus décontracté. Witam Was pierwszy raz w 2021 roku i tak przyznaję, dosyć długo mi tutaj nie było. To dlatego, że skupiłam się bardziej na Instagramie, na którego Was bardzo zapraszam. Jestem tam codziennie, czy to w postach, czy to na story i mówię do Was, ale właśnie nie tylko wtedy ja do Was mówię, ale i Wy mówicie. I tworzymy sobie tam naprawdę bardzo fajną społeczność, nawiązujemy relacje, jest dialog. A dzisiaj krótka lekcja o tym, jak po francusku zapytać kogoś o zdanie. Qu'en penses-tu? Qu'en penses-tu? Przyjrzyjmy się każdemu słówku. Que to początkowe, to nasze tak naprawdę co w tej wersji przy pytaniach. On natomiast jest takim przyimkiem, który zastępuje nam to, o czym właśnie sobie mówimy. Czyli qu'en penses-tu to jest co o tym myślisz. I takie zdanie może się pojawić w sytuacji, w której albo przed chwilą rozmawialiśmy o jakimś filmie, o jakiejś książce, o jakimś filmie, albo w sytuacji, w której na przykład idziemy sobie ulicą, stajemy przy jakiejś witrynie sklepowej, zaczynamy patrzeć na coś oboje, wiemy, że patrzymy na ten sam przedmiot i jedno z nas stawia pytanie qu'en penses-tu? Voilà. I oczywiście mamy tutaj zabieg inwersji, bo miejsce zaimka osobowego i odmienionego czasownika jest odwrócone. Innym wariantem tego pytania jest Qu'est-ce que tu en penses? Co o tym myślisz? Qu'est-ce que t'en penses? Używamy tutaj est-ce que. Czyli zamiast qu'en penses-tu, Qu'est-ce que t'en penses? ta wersja jest nieco bardziej potoczna, nieco bardziej naturalna w takiej normalnej, codziennej rozmowie. Najkrótszy wariant, taki najczęściej spotykany w kontaktach przyjacielskich. T'en penses quoi? T'en penses quoi? T'en penses quoi sur ce film? Ben, je trouve qu'il était génial. T'en penses quoi sur la série de Bridgerton? Nie umiem się nauczyć, jak się wymawia ten serial, musicie mi wybaczyć. Avis to zdanie na jakiś temat. Quel est ton avis? Quel est ton avis? Jakie jest Twoje zdanie? Jaki jest Twój punkt widzenia? Zwróćcie uwagę na konieczność zrobienia tutaj liaison między ton i avis, ponieważ avis zaczyna się na samogłoskę, ton kończy się na spółgłoskę n, to ta spółgłoska udźwięczni się i mamy quel est ton avis. Bardzo fajnym wyrażeniem jest à ton avis. Możemy nim zakończyć jakąś wypowiedź, albo nawet w niektórych przypadkach rzucić to w taki ironiczny i tak naprawdę trochę niegrzeczny sposób. Zobaczmy przykład. Wyobraźmy sobie, że ktoś wraca zmęczony do domu. Ewidentnie widać, że wzdycha, że jest niezadowolony i podchodzi do niego, powiedzmy, żona i się go pyta Ça va? A on jej odpowiada Bah, ton avis? I to jest takie ironiczne, no a jak myślisz? Cały czas podaję Wam przykłady, które będą do zastosowania w przypadku, kiedy rozmawiamy z kimś na ty. Ale czasem jesteśmy z kimś per pan, per pani. Które z tych wyrażeń najlepiej zabrzmią w właśnie takim wariancie? Osobiście polecam Wam Qu'est-ce que vous en pensez? I Quel est votre avis? Quel est votre avis? Dlaczego nie możemy powiedzieć vous en pensez quoi? Bo to jest nieładne. Tak jak Wam powiedziałam, t'en penses quoi jest mocno familier, jest mocno takie potoczne. Dlatego lepiej jest powiedzieć vous en pensez, qu'est-ce que vous en pensez? Ou qu'en pensez-vous? Też w ten sposób możemy się zapytać.
sposobem zapytania kogoś o czyjąś opinię jest zasugerowanie odpowiedzi. I tutaj może nam pomóc czasownik croire, czyli wierzyć, ale także uważać w tym znaczeniu. Jeśli macie taki problem, żeby zrozumieć sens tego czasownika, to może Wam pomóc porównanie do angielskiego believe. Też używamy go, żeby wyrazić swoje zdanie. I believe that. I to jest troszeczkę lżejsze niż powiedzieć I think that, czy je pense que. Donc, ten czasownik croire będzie zatem bardzo fajnie nam grał z pytaniami, bo zawiera w sobie już jakiś tam element wątpliwości. Więc możemy kogoś zapytać crois-tu que? Czy myślisz, że? I dalsza część zdania. Albo croyez-vous que? Zobaczmy przykłady. Crois-tu qu'il va pleuvoir? Myślisz, że będzie padało? Croyez-vous que le gouvernement annoncera le confinement? Croyez-vous que le gouvernement annoncera le confinement? Czy uważa pan, pani, że rząd ogłosi lockdown? I wyrażenie, które bardzo lubię, comment as-tu trouvé? Comment as-tu trouvé ce film? Comment as-tu trouvé ce spectacle? Etc. Czyli dosłownie, jak znalazłaś, ale chodzi o to, jak odebrałaś, jak Ci się spodobał taki film czy taki spektakl. I w wariancie per pan, per pani, comment avez-vous trouvé i tak dalej. Tutaj zobaczcie, jest inwersja, ale tak naprawdę możemy też tą inwersję pominąć i zapytać comment tu as trouvé, comment vous avez trouvé. I już na sam koniec takie krótkie pytanie, też raczej do zastosowania w relacji, w której jesteśmy z kimś na ty. Qu'est-ce que t'on dit? Co na to powiesz? Wraca nam to słówko on. Qu'est-ce que t'on dit? Co na to powiesz? Oczywiście sposobów zadawania pytań można by też mnożyć. Mamy przecież słówko opinion, mamy słówko point de vue, które jest też bardzo ładne i dlatego zachęcam Was, jeśli macie ulubiony zwrot albo macie ochotę stworzyć własne pytanie, to napiszcie w komentarzu pod tym filmem własną propozycję na to, jak zapytać po francusku kogoś, co sądzi na dany temat. Zachęcam Was, niech te propozycje będą czasem może nawet śmieszne, może trochę absurdalne, ale dzięki temu sprawi Wam to być może więcej przyjemności, a na pewno pomoże Waszemu mózgowi zapamiętać sobie te określenia. Ja tymczasem się z Wami żegnam, postaram się już wrócić tutaj szybciej niż ostatnio, niż teraz. Zachęcam Was do dołączenia do społeczności na Instagramie, rozrastamy się tam bardzo, jest nas już ponad 2000, z czego się bardzo cieszę. Opowiadam tam o moich innych projektach, bo rozwijam nie tylko YouTube, nie tylko Instagram, ale nie chcę tutaj zdradzać za wiele. Do zobaczenia, bisous!